Chonbegipa songdamsao Manmolal minggipa saksa gnangchim. Aro uo depante sakgni gnangchim. Indake salsao Manmolal an·tangni depantegipana maikoba aganengachim. Knabo angde, na·simang a·gilsako chu·sokgipa ong·na gita sikode, na·simangni kamo bimchipgipa ong·na gita nanggen. Aro angni ja·manoba na·song melie dongchimbo. Oe baba, chingaba nang·ni agana gitan nambinoba namen janggi tanggenba melie donggen. Indake Manmolalni depante skanggipako Sores aro gnigipakora Jagan mingachim. Oe angde, na·simang angni agangipa kattako pangnaba gisik ra·kambo. Indake Manmolal an·tangni depantegipana aro ku·patiangkuaha. Ru·uta bilsirang re·angahani ja·mano adagipa bilsiko grik gapaha aro jonggipara bilsi 18 gapahachim. Indake salsao uamang a·palchi kam ka·na gita re·angaha. Oi babu Jagan, angade dal·e sal ding·e mingsko sa·dike waina re·angskagenma a·palchi. Indake jonggipa adagipana aganchakaha. Am, ong·aigenba dada, anga re·angaigenba, na·a sko sa·dika ong·ode dongaibo, anga saksanba ka·enga. Jagan adagipani sko sa·dikani gimin ua ku·chake ra·aha. Atcha nakode jong, na·a re·angaibojokne, anga sko sa·dik bibinga dal·de, kam ka·nan man·jawakon. Indake adagipa Soresde jonggipa Jaganko saksan watatari ramaonin re·angpilaiaha. Adita bilsirang re·angahani ja·mano pagipade budepa ong·ahachim. Dal·de adasakon a·palchina watatna nanggen. Sores, Jagan, na·simang dal·de a·palchi angbone, alirangko tarina nanga. Aro gamna nangarangba bang·aingkua. Am, ong·aigenba baba, na noko dongaibo, chinga da·ode bilsokaha kamrangkode chingan ka·na man·a nokba. Chinga adasa a·palchira re·angaigenba, maina jajrengaming. Indake pagipani watatani gimin Jagan pagipana aganchakengachim. Atcha, indide Sores, Jagan, na·simang a·palchide re·angaibohane. Indake Sores Jaganna aganchakaha. Atcha, ong·aigenba dada, indakode na·a jokja ong·ode dongrikaibo, anga saksanba re·angaigenba. Adagipa Sores namen alsibegipa ong·achim, indake ua tol·e pa·sike an·tangde rorame kataha. Indake jonggipa Jagande kamo namen bimchipgipa aro kamna gong·gipa ong·achim. Ua saksanan a·palko bimchipe gamaha. Jagan kamtango bimchipan baksana mandeba nambeachim. Aro ua pangnaba nisijachim. Indake adagipa Soresde salantian tol·e tol·e pa·sike jokrongaiachim. Indake Jagan saksanan a·pal dal·ako game matchotahachim. Aro nokona sokbae pagipana aganeaha. Baba, jadi kamrangkode matchotaha da·ode. Atcha, de nambejok dakode. Sores an·tangde kamo changsaba dangtapjachim, indiba pagipanade tol·e aganaha. Indiba jonggipa uko agane on·piljaha. Maina ua kamni bidingo nisina gita sikjachim. Indake adita jarangni ja·mano a·palni mirang silbana gita a·bachengaha aro pagipa umangko a·palchina rimangaha. Aro a·palona sokangon adagipa sing·aha. Mainaba chingkora ia a·palonara rimbachimma baba? Pagipa uamangna aganchakaha. Knabo angde, angade budepa ong·engjok, uni gimin anga ia a·palko na·simang sakgnina donanggen, aro na·simang uko atagrik game cha·bo. Indake jasani ja·mano pagipa a·gilsakko wate re·angaha aro adasa golpoengachim. Oi jong, babade dongjaha, da·ode an·chingani a·palkode nirokna gita nanggnok. Oe dada, an·chingan da·ode iakode gamna gita nanggnok sakgnian. Indake adagipa Soresde a·pal gamani sal somai sokbahaode tol·e tol·e pa·sike jokrongachim. Oi jong, angade dal·de kangkarisaengawe a·pal gamna i·naba man·jawakon, na·a iangaibojok. Adagipani tol·e pa·sikani gimin jonggipa aganchakaha. Am ong·aigenba dada, saode mai dake ni·a. Indake Jagan pringnin salgipino a·pal gamna gita re·angaha. Aro da·ode uamango tractor-ba dongjahachim, uamang matchuchi hal gamna gita nangengahachim. Jonggipa pringoni attamona neng·takpilgija hal gamengachim, indiba adagipade salgimik gimik tuare dongengachim. Jonggipa kamtangko matchotatna gita pringoni attamona neng·takpilgija kamko ka·aha. Indiba adagipade asongdatare, cha·are, tuare dake roengachim. Unikoa pringgipino Jaganni pringni chakatgijako nike adagipa namen ka·o nangaha. Maina ua salanti kam ka·prete be·enni gita an·senggijaniko man·engahachim. Ia bi·sade da·onaba chakatkujakon, basakon a·palchi kam ka·na re·ang namengjok. Indake jonggipani tue dongako nike adagipa de·mesaha. Oi alsia bipa, da·onaba chakatkuja, basako kamchi iang namengjok, sal mikchetpilengjok. Adagipani de·mesana jonggipa chakataha aro aganaha. Aiao dada, angade dal·de sko amjaengawe, saengakon, knalrang re·angskaigenok a·palchide. Bani sko sa·dika, bani maia, an·tang kam ka·na ara desan ara tol·engaba ia. Knalja ambinja, dal·en iangbo, na·a salgimik tue dongnaha ong·aia. Indake adagipa jonggipani saakode sanikjaha aro uko a·palchina kam ka·na gita watataha aro ua chakchike kamrangko ka·e matchotbaaha. Indake pringgipino Jaganni saarang bilongroroaha aro ua chakatna gita man·jaengahachim. Changsatai adagipa re·bae Jaganni tusiako de·mesae doneaha. Aiya, ia alsia bipade da·onaba chakatkujaia, da·o batai pa·sikongahajok iade. Oi Jagan, bakbak chakatbojok, iangbojok a·palchi kam ka·na. Kam ka·jaode miba man·jawa, aro ia nokoba dongna gita man·jawa na·a. Bakbak chakatbojok. Indake adagipani de·mesani gimin jonggipa chakatbaaha aro adagipana aganaha. Aiao dada, na·ara angni saakode sanikjama, angade an·tangnade ong·aengjok, na·ade changsaba dakchakaba dongpaja angnade. Suresh jonggipani aganako knachakjaha aro uko nokoniko rikgale galataha. Unikoa salgipino adagipa Sureshde salgimik gimik noktangon tue dongaengachim aro ua kamkode on·tiaba dangtapjachim. Uf, kam ka·naba arata saldinganan, angjongba da·ode gitchiginok. Unikoa jonggipa Jagande uchi uchi dake mi palna sandean ong·aengachim. Indake ua nok ge·saona napangaha aro uko nike malik sing·soaha. Are, sawachim na·ara, mainaba re·bachim inonara? Indake Jagan nokni nokgipana aganaha. Malik, angade nang·o kam dongarok inehai re·bachim, angade nokgre jamgre. Indake Jagan ua nokni malikna ong·a obosta gimikkon agane on·aha aro adagipani kamni giminba namen tale on·aha. Atcha malik, ade a·pal gamna gita re·gnok dakode. Am, aiwa tractor-ko ra·e iangbo gamna gita. Indake Jagan pringnin a·pal gamna gita ong·katangaha. Indake ua a·pal gamna gita re·angaha aro a·palko tractor-chi gamaha. Maina ua skangoba tractor-chin a·palrangko gamrongachim. Jagan kamo bimchipgipa aro gong·begipa saksa ong·achim. Unikoa jabongani ja·mano a·palni mirang namen silbaaha aro mirang dal·baaha. Aiao Jagan nambejok, anga nang·kon dakpile mitelbejok. Skangna bate da·o mirangba silbatenga aro nambatenga. Uni gimin anga nang·na nok ge·sa aro gari bolsako on·atgen. Indake nokni malikni agana gitan ua nok ge·sa aro gari ge·sako Jaganna on·aha. uni janggi tangani da·ode skangna bate nambatahachim. Unikoa adagipa Suresde jonggipako chanchie skimengahachim aro ua kam a·ming ka·jae saanirangkoba man·engahachim. Aiao, anga skangode angjong dongmitede uko kal·stike roa, da·ode an·tangan skimengjok. Indake Sures jonggipa Jaganko sandina gita re·angaha. Aro ua Jaganni dongbagipa nok malikko sing·dikeaha. Na·a Jagan minggipako ma·siama? Uan angni jonggipa ong·achim, anga uni adatang Sures. Indake ua adagipani sing·ani gimin una aganchakaha. Oe, anga ma·sia oe, na·ara uni adagipa ong·eba uko uni dongmitingo baitan kal·steke roana, aro na·a adagipa ong·nan krasrangja. Jagan janggi tanganio da·o nambatgenchimoba adagipakon gisikode pangnan chanchismaiachim. Aiao, dadara main ong·enggen, angade unaba simbraengade. Indake ua nokni malik adagipana Jaganni donggipa nokko agane on·ataha aro ua unona joljol re·baaha. Sures jonggipako nike duk ong·a baksa aganaha. Angjong, na·a angko kema ka·bo, anga nang·ko baitan dukniko on·aha. Aiao dada, na·ara maikosa aganenga, mamung ong·jaba, unara angade nang·ko gisikba saja, aro angade nang·ko salantian chanchie chanchie grapsmaia. Maina anga babani agangipa kattako da·onaba gisik ra·kuenga. Indake adagipa Jaganko nokchina rimangpilaha. Aro da·ode uamang adasa sakgnian a·palko niroka baksana gamengahachim. Uni gimin mande a·gilsako manichaoba kangal ong·oba changsaode noktangni mandeni gamchataniko ma·sigen.